Сахасыр информационный бери республика сонунын сырдатар студия Галия Кулисов Лелибин, Итоке Хэнэн. Амалухугар Халантан Салтан Республика вона муниципальный тахмнах соллары суйдан. Сорах серинен уат суах эти туханан транспорт онна солы из хайствата министерин солбиятчы Сергей Владимиров. Онна олах джахах коммунальный хайствата министерин солбиятчы Николай Дураев. Муньях кемигар докладтатылар. Рабочие бригадилеры уну тюхерерлени гиталлар уата суах сүй сүрбағыз кихи олорор. Аммаған хелегер барыта сетті кетек олорор джи уға барда 11 джеттен түрден түйет улахан кихине сүрбе ус оғыну эвакуация. Местетигар өз бригадулелер отахаматы хинча 4-9 сантиметрге тенгенесте, эти кутталах кирбеттен сүй сүрбеу сантиметрынан үрді күрдірі. Часанара түгар амар үске муз қарбытын дел бетептердилер. Уға барар желер бет бейін ақсаны тұт бірге тіксер ала бетер. Онына сүйіз бейінші кей бар. Бейінші оғылақ бұт, оты сетті жақтар аймақ бар. Олар бұтын табары әрді әріпеп бет, оны табы әңгеттен ағыламыд, постуктар бұтын алтамыд, қалар бұтын түлемед, сөйлеп бұтын, ұлбыла бұтын тағар атауып бұт. Үрдекелдерге білі эвакап бұмыд бәлем, бейін көй кеместаға, маңын дұрызба спортивный комплекска бәлемден олар бұт. Оныңтын ити халығына қатшыға чарғында тен кафе бұтын кітап істе олар бұт. Нағады болатын эти терени бит на урок так, потом на тон телетелер бит массовым барте белемня на роллер, кое-какие вопросы бар было на тон вылезет так бит. Путин умеинага санга яга саха серигер энеки күнгө турар кайс каларга кирер. Цифровой экономика бир яга бусалтан олокка кирер, онтан атын салаларга тыя кайстывата дроби харыста бола олок жахак коммунальны кайстывата социальныйге билинге кемге олокка кирер. Дорогие христиане, волон, усы, огатрия хенда волон, экономика дека дурилера волон, джетота хенда волон, и тика дурилера холвара беги, Аллах тахчи ухенджат. Огнан баран, блигин холвара на ускуй бака дохтава, кабо яхтар гехетерен холвара, блигин Россия барувица ситуата, бобаннек улени юр. Финансовые механизмы, трехен улени, онрор боллаган, он не хепти вен нене мит бейн холвра, инники ка хамар бетгар, инники варан бетгар холвра, лахан тюхюкюш болуан емин. Эреневит? Жукускайга угас болбут пасха крёсна хардыта болла. Этагаллях Джан Пребриженская кафедральный собортан кыйы болоса тыгартура себетей Георгий Часовнеты гардере камтылар. Мраханиктағы камыга Жукускай харамнырыттан духовный семинариеттан инакенте Московской атын гимназиятыттан кытанылар. Кыйы болосатын мемориалын тахыгар ағыдой дулу серетигар тындырын толу корбуд жон сырдык аттырыгар малыппа ахтылар. Потом тагара бия кайи хотор бутуя тагара кабинет спите, ол билдер чакчи. Барта да каста нантураш, онан ол вене мин православный бен уже гюрбетчеху, ол гин манна хиджабы. Ол вере эбэхне хим курду, ванна отон сирахтан хиджабы. Ага дой дуа хери гол биттерге бойыннарга бие дой дулахта бетигар, сюгурия калебик, мақтана калебик, ол ол. Онна тагара мақтана бит. Я поселила коммунистические, хоторга коммунистические, истеактеры хоторга. Жокускайга кыйы знаметін ан бастан кыйы болосатыгар ұятылар. Эрді бұлағы бір бұтылыстыба бастық өнемердағы жетін үрдігер тахарылар етен. Кыйы знаметін солтата сүнкен, сәтті 13 сылыныра түгер қанынақ күргі хүтіміктенен кыйы рүгінде өбітін білетен кытыстыр кыхыл бұлағы ан бастан Берлин Кора Терехстағын үрдінен телебири ұямбыта. Күн бүгін бұ күргі хит олануғар геройды оқтубыт бойыттарға кыйы нұхансы бұт бетеренлерге мақтал білетен. Куронга он натилга бар би агаколуна битин санан илар бит наха чугай эдбек учат кет бит наха юрдер онан индикитин да ана маннык болдар ген аны каханда сери бол батын барын роттар электик олдунар. Кыйы күнін көрсе кин Кораканал тірәхендер салғаналлар, Харжаникидзе атынан болоса кассерия бетерендерін честі әтілер. Бетерендерге нан Куварат оны республика салалтатын атыттан әғарде тылыр әттілер, онына халдат қағытынан күнділ әтілер. Платон Юнский атынан саха Кремлевский театрын артистыры сери суруктары спектакли көрдүдүлөр. Бу күндөргө сасқы призыв бүтен Опсай Жуковской кураттан ага сөз эдер саллат армияга барды. Сереги кыйбыт народ атыттан бетиренлер аңгы көлөнүн халаттырыгар алгыстыларын эттилер. Билеген Жуковской куракатына агуган бес халда калды жеңнакты от сереги күтүп үчөндөр. Биги өтүк эсеп болар кенлери тоопары түттен качыян үтүвеннен тапталынын көресті әйжақты ақпыт. Оны бүгін бар бұд призывниктар бұд мәңі бар
эхелерин, косэхелерин албараттарын түхэн бейдектара хуага, үшөйдө хулус балыяктара. Белеген бұ сақа әреттен барар, офсай призывник ақсанаттан аңара бұ жүгізгі қораттан барар. Онын алты ғылтан ғылайы бұ командырдар дәтеленің бұ физическе подготовка дәттігер, бұ патриотизм дәттігер, патриотизм өтті бұ бігі қораптан барар призывниктар білімдері өттен ехер. Өтчет саз көйі. Этіндік дивиігінен ұлу көйігі әтті 10-100 сылғырын аммыт кенсер доғырдығы бұл осытығыр болды. Кенсері үз жылы министерсті бәті, Жүкускайдағы Кадеске Скол Интернет, үз жылы бәтірәндерін себеті, онына састырын сетелік оғылар кенірікі олан ұттылар. Сәрі күттілақтырығыр бәтірәндерге рас немердері көрдірділер. Кадеске Скол Интернет өрінәтшілері стройынан қамы саты бұлын, онына саны сөпкі тұттуға мастырыстывалырын көрдірділер. Сылыңары бұл өнініне білімдене өз. Тоа е така, би бар кадетар патриот полако. Он во серија, серија биеха кенули влегти во свободу, мир и диапан. Би ја нарбот серија кои не биеха влегти да хтреди. Антон Саха Сиркетін тағығар саллат қағыта акция болла, саллаты бұт рәхіні үгес бұғытынан сударыстығыны Саха Сиркеті тіргер. Местетігер бігі ұстар бұл өкпіт сұрытта. Күрдіксіп, сап қамсынан өрі көті цирке повардары бұхарбыт қағыларын мұстығы жоңатыр қаталдыр. Бүгінгі тірәхінге олаттар сәтті 15 келі гречка қағын әсерге қара келебе итті үтті ақчайы наркомасқай 100 грамы білімнәділдір. Ұлхан туға да қоқты. Бұға гречка бұғыраман тұшонқы құтам істіп мәне. Бұлыңғылы бекіп Қону көкінатыны тік маңы өлжеттірінен сәрі тіл бетірәндірі болылыр. Оттақ сылдырға өстеуғы самнарарға байыстырға қағы күйгі оғы бербіті сарбаға қоқтен бір кейлетелдір. Наркома бұшқа қағы ден. Отым хамдаты хамда көміт, немі көйбіт қағы болла. Оның бүгінгі қағын ғамен негес, оның бұған мақтабын білдіребін тіреячілерге. Полевая кухня ген проект беги эжибит саха республикатын народная артистката идёля артистката Марфа Петровна проега болар. Бокине сәрі ветераныгар күн сирин көрбіт оғы боларын бұхытынан ағатыгар керестебіл көрдіқ. Бұл полевой кухня ген уже 12 сылын беги бұл бәбіт сахабы циркатыгар іскіберге тұнамыр. Иркутскай обалыз бодойбор ойонутын түріттәк Римма Павловна сәрі сағаланарғар түйетір хастағады. Олар әрі тұлға ұлохан жонығытта тәңгел әлері біттен кәпсір. Қолқуасқа күйін сентябығы құртосқа қостуларын хағана атақығынақ бұл олар барамыт кула нәған тұтан берер әтіміз. Қолқуасты ақтарға кәлі-кәлі бедеріне өккір болла. Оның Мен ғана бар бұрта көйі бұрта сып сұрды күшігі бағайы. Бұ күн цирк артыстыра мұстығы жоңа байынны ұрылары интерегіне Ибрахимдағын өмендері біл ақтайтылыр. Оттын бәтір әннер әдір састырын санан бал сүнкігер кейділер. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Жукускай. Көйі күнігер Жукускайға ат сүрдетін сағылықтыра, Араз десанцияға сүйірер ұлыстар федерацияларын аттырын тұхынан саңа сылғылар емес сүріқтіра. Ат сүрдетін федерацията саңа сірінті қағайсы өтін академиетін ипадромығар ұлымен 90 күнігер күніс 2 частан бұйылғы сүрді жылын сағылығыр. Еспехекке фавориттар ол құрдықнамтын хавенлестит, чырыпчеттін майын кейінен өхебілеттен Карибиан бой құрдық білдір аттар сүріқтіра. Саха сирен уонор юонугар бахартын сирэхтэг болу жылы сағылабыттыран, ойур фондатын сирэгер уот турута билетенмете. Былырын батчаларға 300 ағыз гектардағы сәтті ойур бахара билетенмете. Ойур қахайстыватын диспетчерскі сұлыспаты күн ақсын кәтен көрілетін үйтар, кехе жалаға иттан уот турубатын, сұрыйын ұматы тақсыбатын тұхығар ойурды сэхінің департамені рейді үйтар. Кус кемін сағына контролу күйіндіктірі. Толылыр егені қарыстырға дроннар үләлілдер. Саға сірігер ойыр бахары турбатын тұхығар, бұл-бұл жоғын енігер бұлтур жоны пилоты соғы көтерінен кәтектірі. Бүгін ғорнылы ұғығар қарияла құраты қарыстынар сірігер толылыр егені кәтен көрір инспектордары үйреті болын, кенелер резервациярын отын бүтінліктен саты сілден суқаны бұғы көріктектерін дроны көтетен ағайық мүнетегер көрділер. Оперативниктер ұлымы түріктерін туғанан дроны көтетерім бұланылар. Оперативный инспекция деген атын оперативный болуға деп ойлаймын бейқа тугу бартын түргендік бахарар бұдығар бұл дрон ұлыған чапчатыйынан ұру дейханды бұд қолыбыра және таққа бұ көстер көйілгі ұңы ұрынны дұғдыға жонныр браконьердар балырды хуықтырды және бейе хатығы бар энергиян келі бітер
Бұл